Omo khe chakumura bwlai. Nahadi omo tam sok paikha. Mungkha. Dibor kaham, tini khe dibor ang vlog khaisio. Tabuk 12ta rok tam tong ta. Hwnkhe tini Sunday, babu phainai, bai bai phainai, bo beraina mungjago hwnkhe ang twi phaidi sakha ta baino. Hwnkhe borok phainai 1:30 rogo nongkhorna pho. Hwnkhe phaikha hwnkhe se thana se hwnwana, bo Jompuio se thana muchungjak wngmani hwnkhe ayango twlangnai kwrwi wng tongkha. Hwnkhe ani yang phano berai phaidi hinwi samani ta. Hwnkhe ani oro hwnkhe boisa bolong wngjago, o rubber bagan no boisa bolong wngjago. Bono phaikha hwnkhe thana mang do, 1 ghonta 2 ghonta rok tongkha hwnkhe no thanani mang hinwi sao ta. Dophano tabuk borok 1:30 o nongkhorna pho, tabuk hwnkhe ang khe tabuk kisa bini bagwi mangmui rok songwi tonnai tei nok rok tamo khnai. Bo to dal rok thokjak khe dal songnai tei chicken songnai. Baba naisingmang naisingmang se watwi se phai risu. Watwi bo mar khe phaikha sida kwbangma 30 minutes se kwbangma khe phaikha na tini watwi. Ang suka nahadi ani nokhla rok ang flood wngna naitongkha. Yang khe loti sailaio ama bai bo. Doctor no kua, ini tidak aku. Lungi kanna di, nini lungi, nwng lungi tu blasa. Kandi. Tongya pho bo. Nwng twi saimali abo. Phung kaham, miyani video, miya je ang vlog khaimani, miya incomplete wng thangkha. Hwnkhe tini complete khaisinai. Miya babu phaimani, tei bai phaimani. Hwnkhe watwi bo wasukha, watwi bising bisingo borok sok pailaikha. Hwnkhe swrapsa tonglangkha, mairok chai rohorkha ta. Hwnkhe ang tabuk salsa salo vlog se complete khai maya. Hwnkhe abono tini pairinai. Hwnkhe tabuk nogo mui khwtwng se kwrwi khe. Omo simi se tong sio. Omo hwnkhe khamka kotorma jat. Ang bumung maliya, khamka kotor jat mang hino ang bono. Hwnkhe bono tamo songnai, akran bai songnai. Hwnkhe tei ani bwsai to wngkha chai miya, kwran mui chai miya, bo kisa bwtwi nangjago, hwnkhe bono alu berem bwtwi khainai. Alu berem bwtwi chao, ang yang phaisa alu berem bwtwi rok ma chao. Alu simi berem bwtwi cha hinwi tongo ang khai. Hwnkhe chamale thogo, hwnkhe ang bo thokjakha ta. Hwnkhe tabuk bono ragana, akran bai songnai, hwnkhe norok nai tongdi vlog no choya sak khaiwi. Ang chaku bai ranani kisa swrwngwi tongo tabuk. Tamla oro achugwi khlainani belai no ani bagwi hwnkha hwnkhe kisa uncomfortable wng tongkha ta. Aboni bagwi ang haikhe se khlaisio, mane haikhe se mwkhwtwng rok ma rasio. Abo bai ya ta puila puila ba. Tini kisa sal, tamo hinai mokjak, watwi kisa phai thangkha phungo. Tabuk phungno. Hwnkhe khaisingo ta. Ang kisa haino rokoi tongjakha fan tolao. Mwktwi laina nai thangkha. Tabuk burum baram bwchainai songna nai tong. Paibai suka mwkhwtwng rok tamo painai. Bazar o bo mwkhwtwng mwkhwtwng. Muya chana wngthung tongkha. Muya simi akaya ang. Tei hinkhe akayo kisa chakha hwnkhe no. O jinga kohomya bo tamo phainai kha bini logi ri sinai. Hwnkhe ang songrana do, abo nongno morok phunukgo. Songrana. Omo khe chakumura bwlai baja. Do kwnwi tongo, hwnkhe obono no chalai sinai ta. Ani gas kwrwi da, ani gas 3 mas laiya, 3 mas paiya kho, painai kha. Buphuru painai si to, tini da paino, khwna da paino. Tobo 3 mas le laikha. Omono tamo hwnai kwbangma sal, kwbangma din romwi tongkha. Mwswk jora. Ayang ani bwsai gan tam tei rubber thum tong do. Gan bo, wo ladki bahut yaad aata hai re. Bo bwrwi no jani muitu majak rubber bwtwi thumwi tongkha. Ang khe sunscreen phul pai drop, tini satung belai tung. Tini satung tungo, aboni bagwi sunscreen phul nakha. Hwnkhe tini ang sapung TV sima nainai. Tamo hwnmale ani khwna net pack painai hwnkha hwnkhe ani add on dajak abo net pack ni logi logi pai thanai bla. Aboni bagwi ang tini ani add on no ma painai ble. Tam se nainai, kun se naina muchungya. KSF ni se lila songni nai tongo ang tabuk jobless ni o part o jobless ni part rok jotono naithokjak bai kha ang. Nahadi omo tam sok pai kha. Mungkha kobong. Kobong haibo normal kobong ya do mo. Mo kobong kolok jat se ang tabuk unboxing khai phunukgani. कैसे खोलना है इसको? Yes. Yes, yes. Wow. Wow. Sokpaikha kobong kolok. Mo kwbagwi thusinai, rokowi bo thumano oro pa. Oro pa soi jon aswk rogwi thumano. Kire? Kire? Wah. Wah. Ro suka. Nwng hai khe thui tongnai kiri. Kiri scabies manjago. Bithi chai tongo tabuk. Teha rampra kha kasa. Ha, bai khe thui tongma ba. Biyang tha. Aswk din pore tini se tomato maja sinai. Tomato dam ni bagwi paimaya wnglai tonglaio. Tini khe paitujakha. Khe yang khe thalik kwthwng, thalik kumun tei muya, jinga. Omo batima tongna riko batima. Abo sa chikon chikon hala chikon chikon khe rajak. Omono no mojeng khaisanai tini.